Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore Tribuners di mana pun Anda berada. Saat ini Attawa Peduli menyalurkan bantuan kepada korban kebakaran di Surai, Kecamatan Tempe, Kabupaten Wajo, Sulawesi Selatan. Baik, kebakaran ini terjadi pada Rabu. Ya, betul saja, pada Rabu sekira pukul 12.00 waktu Indonesia Tengah. Ini dan tentunya pada hari ini Attawa Peduli kembali menyantuni dan menyalurkan bantuan kepada korban kebakaran tentunya. Bisa kita lihat dua rumah panggung ludes terbakar, Tribuners. Dan tentunya sudah dipasangi garis polisi di sini, Tribuners. Baik, Tribuners, di mana pun Anda berada, dapat kita saksikan sore hari ini kembali Attawa Peduli menyantuni dan memberikan bantuan kepada korban kebakaran. Iya, iya. Tega bunga namulai api? Iya. Tama pance bola suali. Tappai rolo ye mai suali. Sana ro kejadian? Sana Araba. Sana Araba di? Iya. Tanggal 24. Tapi sana. Setengah di. Esso. Iya. Tu betulna bosi, lette, lette. Pada engka maneng maki kia ko bolata, na. De, iya, bala lesu lo kan cemme na tappa malu apa. Bala gaga ke tau na. Messu ya kasi mabbemore. Ninga mena si bale nak. Benena. Oh, lo pegi keluarga ta. Laba lo bola. La, sebelah na. Kana wija? Tellu ni. Idi ni to. Anakna si wala seddi. Oh. Wan pur. Lampe laki idi. De, anu jasa. Oh, iya. Na waktu lampe laki salari. Iya, salari kumuni. Guru betul apa ya? Ini kasih aja kejadian aja ro. Apa mulai setengah ini? Dia kan setengah jam. Sapu dua. Sapu memang ni nampa. Nampa pemadangi ini ro narata kejaro nanda saya ro suali. Iya, udah tuh. Ada kira-kira namulai apa? Anu, kosle ini ya tempona anu, lette, anu, bismillah. Oh, iya, cepat ya. Tena lo pura manu, sama nak to. Tingkai kamarai to, mangka tape angka ma kadenne-denne. Boleh aja. Iya, kamarai tengah, kamarai. Kamarai anak na ye. Sapu mana? Iya. Dia narati pemadam? Dia rati sapu mani. Sapu mani, pemadam. Anu, masih dalam itu. Waktu tak cewek kita, cewek mana? Iya, pada dada lantang, orang tadi bisa mana datang lalu sini. Kayak menjokai, mantu-mantu ke masjid. Jadi dia agak sempat selamatkan. Iya, bobo aku bau getet telu. Dia gagal. Dia gagal ini. Iya, sapu mana? Anu, lebih-lebih pada ini deh, pada gagal. Dia gagal. Anu ko ke rumah sinaku pana dia. Ya, nanti mana? Iya, nanti mana? Mama Jeka. Oh, kebetulan tuh dia gagal tuh lalu. Dia gagal kena buat. Oh, kesempatan. Nagoreng, nagoreng aja kami keli. Iya, kalau. Iya. Staf. Iya. Iya. Banyak. Ya, langsung wawancara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa netizen di mana pun Anda berada, alhamdulillah pada Jumat berkah ini kembali kami khususkan salurkan bantuan korban kebakaran di Surai, dua warga Wajo yang terkena musibah kebakaran 2 hari yang lalu. Ya, semoga yang melihat tayangan ini bisa membantu saudara kita yang ada di Surai. Siapa pun yang melihat ini, sekecil apa pun sangat berguna sekali karena beliau ini ada yang tidak terselamatkan, hanya pakaian melekat pada tubuhnya dan hanya satu pasang saja pakaian. Jadi mereka masih membutuhkan pakaian sekarang, membutuhkan bantuan apa pun, itu sangat berguna sekali bagi yang menerima bantuan korban kebakaran hari ini. Terima kasih banyak kepada segenap donatur sedekah Jumat, semoga Allah membalas kebaikan kita. Semoga yang terkena korban kebakaran bisa sabar menghadapi musibah ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi kayak gini, Pak, ya, sementara. Iya, kayak gini memiliki bantuan di Ibu. Iyaro maloppo-loppo anu ta, napa? Iya. Iyaro pala katu-katung aga. Iya, iyaro katu-katu balu campur apa? Oh. Balu campur apa? Wah, setengah jam itu. Kira lebih setengah jam. Di pisangnya ini. Masih kilo mana, Mas? Mana nih pisangnya? Dena terapi ya. Campur ini apa enggak? Oh. Campur ini apa pemandangan? Gimana itu mana campur itu? Ini mana tandanya? Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.